أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Ihi akka, ay atmaten, a tisetmatin, ad nettkemmil tadwilt-nneɣ umi neqqar tiṣaḥabiyin i ibeccer Nnbi ucbiḥ s lǧennet. Ass-a, ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwet n tṣaḥabit n twacult n Nnbi ucbiḥ. Tagi d yelli-s n Nnbi ucbiḥ. Tagi mu qqaren tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, Faṭimatu Zahra, i yella Nnbi iḥemmel aṭas, aṭas. Ihi, yiwen ubrid inna Nnbi ucbiḥ fell-as, inna-yas i nettat, iqqar-d belli inna-d d tagellidt n tlawin n lǧennet. Amek i qqaren s taɛrabt, سيدة نساء أهل الجنة, neɣ s trumit, la reine des femmes du paradis. Akkagi i d-inna ɣef lalla Faṭima Zahra. Inna-d yiwen ubrid fell-as, Faṭima d amur seg-i, win ad tt-iserfun iserfa-yi. S taɛrabt, فاطمة بضعة مني. Aya ma d-inna s trumit, c'est une partie. فاطمة بضعة مني، من آذاها فقد آذاني. Win i tt-iḍurren, win i tt-iserfun, iserfa-yi. Lalla Faṭima Zahra. Uqbel ihi ad nebdu, ay atmaten, ad d-neḥku tudert n lalla Faṭima Zahra, ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk tazmert, lehna, tamusni, tagmat. آمين يا رب العالمين. Anta-tt, ay atmaten, lalla Faṭima Zahra? Umi qqaren inselmen merra lalla Faṭima Zahra. Inselmen merra di ddunit ssnen neɣ slan anta-tt Faṭima Zahra, lalla Faṭima. Lalla Faṭima d yelli-s n urgaz yifen irgazen merra, d yelli-s n Nnbi ucbiḥ, d yelli-s tamecṭuḥt, amek i neqqar, d tamaẓuẓt n Nnbi. Tlul lalla Faṭima deg useggas anda Qurayc ɛeddan i wakken ad ɛawden ad bnun Lkaɛba lmucerrafa, axaṭer yella yeɣli lḥiḍ-ines. 5 iseggasen uqbel ad d-yers lwaḥy ɣef Nnbi ucbiḥ i d-tlul lalla Faṭima. Yemma-s n Faṭima Zahra d lalla Xadiǧa, tameṭṭut n Nnbi, tameṭṭut neḥka-d tudert-is. Faṭima Zahra d yiwet n tɛeggalt n twacult n Nnbi ucbiḥ, umi qqaren inselmen merra Ahlul Beyt, axxam n ccurafa. Argaz-is d Sidna Ɛli, d yiwen uɛeggal n twacult n Nnbi ucbiḥ, lxalifa n Nnbi ucbiḥ wis rebɛa. Arraw-is Lḥasan d Lḥusayn d igelliden di lǧennet, سيدا شباب أهل الجنة, d igelliden di lǧennet. Ɛemmi-s n lalla Faṭima d izem n Ṛebbi, izem n Nnbi ucbiḥ, Ḥemza. Ma yella d mmi-s n ɛemmi-s n Faṭima, d Sidna Ǧaɛfar, mmi-s n Abu Ṭalib, win i terfed lmalaykat, win i refdent lmalaykat asmi yemmut. Asmi Nnbi Muḥemmed, ṣṣlat n Ṛebbi fell-as, yuɣal d Nnbi, yemma-s n lalla Faṭima, Sayyida Xadiǧa, d tamezwarut i yumnen s yis. Ihi, lalla Faṭima tella di lweqt-nni, di zzman-nni, tesɛa 5 iseggasen, amek i d-nenna di tezwara. Akka i d-tekker lalla Faṭima deg uxxam n liman, deg uxxam n Nnbi ucbiḥ. Tella ur tessin lalla Faṭima acu-t ccirk, acu-t lkufr billah. Tella ur tessin ṣṣifat n diri. Tella ur tessin, ur tesɛa lexdeɛ, lekdeb, leḥsed, lbeɣḍ, lekber. Akkagi i d-tekker, axaṭer baba-s d Nnbi ucbiḥ. Ma yella d yemma-s, amek i nwala, d lalla Xadiǧa. Tella lalla Faṭima Zahra tetteddu akked Nnbi ucbiḥ, yettawi-tt mi yuɣal d Nnbi, tella mecṭuḥet, 7, 8 iseggasen di leɛmer-is, tella tettwali, tsell ayen i d-qqaren ɣef Nnbi ucbiḥ kuffar Qurayc. Tella, yeɛni, merra merra tettwali i ccer i llan xeddmen-as i Nnbi ucbiḥ. Kra n tikwal tettru, Nnbi ucbiḥ mi tt-iwala, yenna-yas: "Ur ttru a yelli, Ṛebbi subḥanu ad inṣer baba-m." Akkagi yella yeqqar-as Nnbi i tjeǧǧigt-ines, umi qqaren Faṭimatu Zahra. Asmi tmeqqer lalla Faṭima, tewweḍ ar zzwaǧ, Nnbi ucbiḥ aṭas i tt-id-ixeḍben. Qqaren-d ula d Abu Bakr, ula d Ɛumar, walakin iqqar-as Nnbi ucbiḥ mazal ur d-iwwiḍ ara lmektub-is. Asmi d-yusa ɣur-s mmi-s n ɛemmi-s, Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib, yeqbel, axaṭer Sidna Ɛli d Nnbi ucbiḥ i t-id-irebban deg uxxam-is. D mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ. Akka yebna axxam Sidna Ɛli akked lalla Faṭima, axxam lsas-ines yebna ɣef ṣṣeḥ, ɣef liman s Ṛebbi ɛezza wa jall. U Ṛebbi subḥanu yerzeq-iten-id s dderya, ifka-yasen-d sin n warrac, snat tullas. Ifka-yasen-d kra n dderya igerrzen maḍi, Sidna Lḥasan akked Sidna Lḥusayn. Yerna-yasen-d Zeyneb akked Umm Keltum. Akkagi, sseǧra n Nnbi ucbiḥ, s Faṭima, dderya-ines, truḥ akkenni ar wass-a, s Faṭima Zahra. Ccurafa i yellan tura di temnaḍin n ddunit merra, kkan-d s Sayida Faṭima Zahra, akkagi d-qqaren imusnawen. Tella Faṭima Zahra tettwassen s sin n yismawen, llan qqaren-as Zahra, u nnan-d imusnawen d Nnbi ucbiḥ i s-isemman Zahra. Zahra lmeɛna-ines tajeǧǧigt, qqaren-d axaṭer tella tecbeḥ, tecbeḥ yeɛni udem-is illa cwiya uzeggaɣ deg-s, akkagi s-isemma Nnbi ucbiḥ Zahra. Tella tesɛa isem nniḍen qqaren-as Lbatul, axaṭer d tin iɛebden aṭas Rebbi, d tin ittẓallan s zzyada, wagi mu qqaren Lbatul, amek i tella Lalla Meryem ɛalayha ssalam. Yenna Nnbi ucbiḥ fell-as, rebɛa tlawin di ddunit ttwakemlent, yeɛni sɛant leɛqel, sɛant laxlaq, ulac acu sɛant ara, rebɛa tlawin. Anta-tent? Yenna-d seg-sent rebɛa-yagi Faṭima. Tamezwarut Asiya. Asiya-yagi d tameṭṭut n Ferɛun i yellan tumen Sidna Musa. Lalla Meryem tis snat, ṣṣlat n Rebbi d sslam fell-as, yemma-s n Sidna Ɛisa. Tis tlata Lalla Xadiǧa, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, tamezwarut i yumnen s yis. Tis rebɛa d tagi ɣef wacu ad d-neḥku, Faṭima Zahra, tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-as Nnbi ucbiḥ, ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tella Faṭima Zahra, ma d-tas s axxam n Nnbi ucbiḥ, Nnbi ucbiḥ netta i yettekkren, iteldi-as-d tawwurt, ittsellim fell-as, ittḥennac-itt ar ɣur-s akka, ittaṭṭaf-itt. Akkagi yella iḥemmel-itt aṭas, aṭas. Yella Nnbi ucbiḥ, ma d-yuɣal si sfer, ma d-yuɣal ad iruḥ ad iɛeddi ad iẓẓal snat trekkiɛin di lǧameɛ-nni-ines, uqbel ad iruḥ ar wacul-ines, ittruḥu ittẓuru-d yelli-s Lalla Faṭima Zahra i yella iḥemmel aṭas. Asmi yuḍen, yehlek Nnbi ucbiḥ ussan ineggura, uqbel ad immet, truḥ ar ɣur-s, tella teḥzen, tettru, tenna: "A lmuṣiba i d-yeɣlin ɣef baba." Nnbi ucbiḥ iwala-tt, yenna-yas: "Ur ttru ara, ulac lmuṣiba si deffir tagi." Yeɛni tagi d lmuṣiba akk tameqqrant ad d-yeɣlin ɣef inselmen. Asmi Nnbi ucbiḥ yemmut, uqbel ad immet, isawel-as-d i Lalla Faṭima, isɣim-itt d tama-s, ifka-yas yiwen n sser ar umeẓẓuɣ-is, tettru, yerna yenna-yas yiwen n sser, mbeɛd twala tettaḍsa. Asmi yemmut Nnbi ucbiḥ, ṣṣuḥaba bɣan akk ad ẓren acu s-yenna. Ruḥen ar ɣur-s, nnan-as: "Mla-yaneɣ-d, ini-yaneɣ-d, a Lalla Faṭima, ayen tettruḍ, mbeɛd tuɣaleḍ tettaḍsaḍ?" Tenna-yasen: "Nnbi ucbiḥ, i tezwara, yenna-yi-d, atan yewweḍ-d lajel-inu, yeɛni ad mmteɣ. Atan, yeɛni, tekfa tudert-iw di ddunit-agi." Tenna-d ttruɣ. Mbeɛd yenna-yi-d: "Atan ihemmala d kemmini d tamezwarut ay d-ileḥqen. Yeɛni ur tettɛiceḍ ara aṭas s deffir-iw." Tebɣa ad tuɣal, axaṭer lmuṣiba meqqret aṭas. Tebɣa ad tuɣal ar baba-s i tt-iǧǧan. Akkagi i d-nnan imusnawen, terna-d 6 yegguren s deffir n Nnbi ucbiḥ, mbeɛd temmut. Mi yemmut Nnbi ucbiḥ, rran-t deg uẓekka, tella d tama-s Lalla Faṭima. Twala mi ttarran akal s ufella-s, tenna-yas yiwen uṣaḥabi ameqqran, meqqran Anas bnu Malik, tenna-yas: "Amek, ay Anas, i tzemrem i wen-tefka nnefs-nwen ad tḍeqqrem akal ɣef Nnbi ucbiḥ?" Akkagi, yeɛni, tebɣa ad sen-tini, amek akkagi, yeɛni, tzemrem ad terrem akal s ufella lǧetta n Nnbi ucbiḥ? Ur tɛac ara aṭas Lalla Faṭima si deffir n Nnbi ucbiḥ. Temmut Lalla Faṭima Zahra, tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, 6 igguren s deffir n Nnbi ucbiḥ, isird-itt argaz-is Sidna Ɛli, d netta i yeẓẓullen fell-as, imḍel-itt di tmeqbert n ṣṣuḥaba, umi qqaren Lbaqiɛ. Akkagi nekkni ad s-nedɛu, ad d-nini ad yerḍu Rebbi fell-am, a tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, a Lalla Faṭima Zahra. Akkagi ihi ma yella d kunwi ay atmaten i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen lehna.